Mir sinn hei am Diagnostikzenter vum Automobilclub a mir stellen Iech ee vun eisen Tester vir, nämlech d'Miessung vun der Motorleeschtung. Bei der Miessung vun der Motorleeschtung kontrolléiere mer fir d'éischt den Niveau vum Motorueleg an dee vun der Killflëssegkeet. D'Miessung dauert eigentlech eng Stonn. Dozou gehéiert awer och, dass den Auto muss dann natierlech richteg ugestréckt ginn. Dono stëmme mer den Tourenzähler vum Auto mat der Leeschtungsbänk of. Dono kënne mer dann d'Leeschtung moossen. Also mir moossen eng Kéier d'Kraaft vum Motor, dat heescht den Dréimoment, an eng Kéier d'Motorleeschtung selwer. Also unhand vun dësem Graphique gesäit een eng Kéier wou hei d'maximal Dréimoment uläit, nämlech hei bei eppes iwwer 3000 Touren, an dann hält den Dréimoment bis ongeféier 4700. An d'maximal Leeschtung, déi wier an dësem Fall da bei 5.800. A wann een elo de Moto zum Beispill bei engem Track Day op engem Circuit wëll exploitéieren, dann ass et ideal fir tëschent dem maximalen Dréimoment an der maximaler Leeschtung de Moto ze benotzen. Fir eis ACL-Membere kascht den Test tëschent 79 a 84 Euro jee no Antrieb. Sidd Dir och interesséiert, da kënnt Dir Rendez-vous huelen um 45 00 45 6007.